Di ma Ujang tingga? Di kampuang juo, Pak. Di kampuang juo? Iyo, Pak. Lah lamo? Di kampuang juo 2 tahun. Iyo. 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 Alah nikah. Alah nikah? Dulu kampuang juo. Oh, dulu kampuang juo, kini? Iyo, bini urang kampuang juo. No, sorry. Dulu bini urang Parak Laweh. Parak Laweh? Yeah, dulu, and then dulu ambo kontrak rumah Parak Laweh. Tapi rumah banyak punco, banyak aia, banyak indak rancak. Oh, banyak indak rancak. Aia kumuah. Ambo kontrak rumah saketek gadang, saketek rancak. Tapi bini mangecek, ambo indak suko rumah gadang, banyak karajo, nio rumah ketek lagi. So, kini ambo cari rumah ketek lagi. Urang rumah, urang ma? Urang bini, bini. Bini, bini. Urang kampuang juo. Yo. Urang kampuang juo. Yo, yo, yo. Punyo anak? Ambo punyo ciek anak, bos. Ciek anak. Bini punyo duo anak dulu nikah. So, ado tigo anak. Iyo. Ciek anak alah 2 tahun. Iyo, iyo. Urang awak. Urang awak, yo. Yo, yo. Urang awak, kan? Indonesia lah, pandai, yo. Indonesia pandai lah. Nyo Suriname, ado ndak urang Indonesia tu? Ado kalau bini urang Padang je. Tapi ambo indak mangarati banyak. Iyo, iyo. Bilo urang mangecek banyak capek-capek, ambo indak mangarati. Iyo, iyo. Ha? Inyo mangecek capek. Urang Padang. Urang Padang. Iyo. Batua, urang Padang, Bang? Urang Padang. Oh, iyo. Mantap, Bang. Padang di ma tu? Padang Kota. Padang Kota. Oh, di Padang Kota, Bang. Di Ulak Karang. Oh, Ulak Karang. Awak di Daruang. Oh, di Daruang. Cubo kok bule, Bang. Awak di Laki Buhata, Bang. Oh, Laki Buhata. Oke. Di Daruang, di apo? Oh, di ateh tu nah. Di apo, Semen Padang. Di Semen Padang. Oh, di Laki Kadui mah. Nah, lain dari Kadui. Di Kadui. Acok je main tu. Oh, iyo. Lah lamo sakolah? Lah hampir baliak tahunan lah. Weh, kalau di kampuang sabananyo. Lah lamo, yo. Kawan nyaran pai makan hari tu. Di situ se makan lah, itu Padang lah, gitu. Lamo kan ndak makan Padang. Oh, lamo lo mah. Oh, urang Brazil. Brazil. Cuman bisa urang Brazil. Iyo. Berarti kan situ dulu. Asal dari Padang. Jadi, awak ko sanang mamakan durian. Durian tu bauknyo minta alah. Minta ampun awak. Tapi lamaknyo minta ampun juo. Urang tu kalau makan itu, babaunyo sampai ke sorga. Tapi durian itu, asal awak ka Indonesia, nomor satu nan awak cari adalah durian. Biarpun awak lah lamo di Belando iko, tapi salera tu salera Padang. Kantang dak nio, nasi musti ado, dengan sambal ado, dengan rendang, ayam balado, dendeng balado. Satu Padang. Itu masakan Padang. Kalau Belando ko kantang jo kantang jo kantang, alah, pusing awak. Rasa awak makan tapuang. It's not a fake meal, it. Oke. Jadi tu, tiap hari, hampir tiap hari, awak mamakan nasi. Ndak kantang doh. Sakali sabulan, duo kali sabulan kantang. Sudah tu, nasi. Pakai balado, pakai kalio, pakai randang. Masakan awak lah. Cucu awak ko taragak mandapekkan baa caronyo mambuek.